Дуккхача бӀаьшерашка Ӏоаяь бух бувла ганз я вайна йитар вай даьшеи ноаношеи. Халкъа вахар лелор, кулг-говзал дуккха а, йоккха а я из къаман ганз. БӀаьшерашка цхьанне шоллагӀчунна дӀа а луш из ганз хьаенача халкъа накъайоалаш, тахан а цох пайда эцаш ба вай мехкахой. Кулгагара хьадеш дола хӀама вай кхалнаха чӀоагӀа лоархӀаме леладаьд. Наьнагара йоӀага кхоачаш хьадоагӀа из беркат. Из болх са нанас баьб, са наьна-нанас баьб, цун мар-нанас баьб. Эггара хьалха Северный Кавказе из болх болабаьр Малсагнаькъан Баймарза-Хьажа сесаг я. Гаьна дӀакӀалъяьннай из, дӀакӀалъяьлча комаржа аьнна. Хьоаси деш, нӀаьний долхаш хиннад, гӀаьнаш дуаш. ТӀаккха хьачудена гӀаьний, нӀаьний дӀа-хьа аьннад марага. Фу хӀама да акхар деш, цхьа хӀама ма де, акх нӀаьнаш дер аьнна. Цу нӀаьнаш дер чуладе аьннад, из чу чула хӀама хьаде йиш хургья шоана, хьагулдеш оаш цхьа хӀама дой аьнна. Цига иштта шелкопряд аьнна гӀазкхаша доладаьд из цул тӀехьагӀа. Акхар ворхӀазза хьарча вахача къонахчо ше арахьа ваха, цӀа мел воагӀача хана иштта сесаг болх беш деца, иштта хӀама Ӏомаде накъадаргда вай къамашта аьле, нах хьачукхувлаш хиннаб, черсий, балкараш, кхыча къаман нах, гуржий, нохчий, дукха кхийлаб цар. Дукха нах Ӏомабаьб. Цига иштта хьаболабаьб из болх. ХӀанз Ӏа хьай наьнагара Ӏомадаьд из, дий? Цо ший наьнагара? ХӀаа, иштта хьаӀомабаьб. Мел лоархӀаме да кхалсага ший кулгаца хьадеш дола хӀама? ХӀама хьадеш. Тахан лергволаш санна Далла Ӏамал еш. ВаллахӀи, лергвоацаш санна къа а хьегаш, хӀама хьаде ях аз къоначарга. Цар хьадаьр шоашта накъадаргда царна, тӀехьенна накъадаргда царна, беркате хургда царна. Тха нанас даьздаь хӀама дар ер яхаш, сийлен хургда царна. Хоза хет сона иштта хӀама хьадеш хаза саго. ТӀаккха цар деррига долаш ма дий аьнна, хӀанз хеттал тара ма лой, фу де дезар, массадарга хьаэца долаш ма дий аьнна. ТӀаккха цига фу аргдар Ӏа? Цига фу аргдар, массахана хьаэца нийслуц. Цун уйла е хьаде аргдар, кулгашца Ӏа хьадаь хӀама хьаьнал далар, беркат далар, тӀехьлен далар, хоза далар хул. ХӀана аьлча наха юкъе Ӏайха хьадаь хӀама бӀаргадайча хоза хеташ, дог делдеш, дегӀа леладергда а, дохадергда а, хоза хургда. ХӀана аьлча ший кулгаца хьадаьча хӀамага кхоачаргдолаш беркате хӀама цхьаккха а дац. Беркат да ший кулгашца хьадаь хӀама, ший кулгашца хьанийсдаь хӀама. ПаьтӀамат, хӀанз нана, наьна-нана ма оалий вай, алаций. МалагӀа хьехам беш? Хьона хьай вахаре накъадаьннар фуд цар баьча хьехамах? Тхога тха дас-нанас оалар: тахан лергволаш санна Далла Ӏамал е оалар, валлахӀи, лергвоацаш санна къахьега оалар. Къахьеге оалар, долаш хургда шо оалар, къа ца хьеге, доацаш хургда оалар. Атта хьачуда нийслу аьле ма хеталаш оалар, атта дац шоана цхьаннена хьачуда оалар. Къа ца хьегаш дагӀац шоана из хьачу. Къахьегача хала доагӀа шоана цхьайолча хана. Хам беш, шоашта Дала нийсдаьча хӀамах кулг дӀа а тохаш, хӀама хьа а деш, къа а хьегаш, оаш хьадаь хӀама шоашта тӀехьленна накъадалар, беркате хургда шоана оалар. Ӏохайша ма дагӀа оалар. Ара улица тӀа ма лела оалар. Ара улица тӀа пхьегӀа саг бӀаргавайча, дас, улица тӀа латта бокъо яц, хӀама хьаде деза оалар. Из аьлча, де хӀама дац тхо оалар. Де хӀама дац аьлча, чура лаьтта ара кхессе оалар, ара лаьтта юха чу кхессе, оаш цох къахьеге оалар, Дала йоал язъяь, аьттув хургба шоана, беркат хургда. ПхьегӀа тӀа латта бокъо яц, йоахарий дувцаш аьле. Латтийта цар цу пхьегӀа тӀа саг. ПхьегӀа тӀа яхар да, хӀанз гулбале латташ хул-кх вайна. Из да, из гулбенна латташ, къамаьл дувцаш, дерденаш наьха бурал да из. ТӀаккха из пхьегӀа тӀа латтар кхы Ӏаяха нийса хиннадац-кх? Нийса хиннадаларе цар дувцаргда-м дар из иштта. ХӀана аьлча цо дикадар хьадалац. ЦӀаза къовсамаш даьле лата тох. Харцахьа нийслу. Дала лоралда воча хӀамах. Цудухьа са даьна дезацар пхьегӀа тӀа латтари, ха йоацача хана ара лелари, ха йоацача хана новкъа лела бокъо яц оалар. ЦӀагӀа баха фу оалар, де хӀама да шортта аьле. Ай, де хӀама дац тха аьлар, да де безам болчоа шортта да оалар де хӀама. Де хӀама деций, да тха алха оалар. Да устагӀанга хьажа оалар, доаханга хьажа оалар, гамажага хьажа оалар, говрага хьажа оалар. Де хӀама шортта хургда оалар, кхо дӀадаккха оалар. Хьадаьккха кхо Ӏадалах, кхо дӀахо беша Ӏотасса оалар. ДикагӀа хӀама хьатӀаэгга шоана къахьега оалар. Беша доал де оалар. Цу хана салаӀа тацар. Ха яцар салаӀа? Яцар. Дерригаш вахар дукхагӀа хьона цу бешаца, цу хӀамаца ма дарий, наьха децарий? Уж бешамаш лелайора оаха. Бешамаш лелаяьчул тӀехьагӀа кхаж леладора Ӏаьдала. Буракашта, коартолашта, массанахьа ах деша хулар тхо. С первого класса цу кхашта болх баьб аз. СалиӀа дац оаха. ВордацӀа кхайта ухаш, цу кхайтар хӀама чукхихьа оаха тхоай. ТӀаккха балха со йолаш, фабрике балха йолаш, цхьа сага хӀама Ӏочуяхье балха мегаргдац хьона, аьлар сога са дас. ТӀаккха из аьлча, хӀана яхар аз, вот, аьлар аз, нах ма кхухьий цигара комбинацера, цхьацца хӀамаш чу ма кхухьий, аз кхаяь мегаргдий из, аьнна. Цхьанне жоп дала дезаш да из хӀама, оалар. Наьха жопа кӀал оттаргья хьаеций, яь йиш яц, оалар, бокъо яц, къематдийнахьа жоп дала деза наьха хӀаман, аьле. ХӀама тийгача яр хьо болх беш? Яцар, вязальный цехе яр. ТӀаккха мича яр из? Назране фабрика яр, трикотажный фабрика цу хана. ТӀаккха цу фабрике балха йолаш, Ӏаьла яхаш вар начальник охраны, Мурзабеков яхаш. Цу Ӏаьлас аьлар сога: «ЙиӀиг, аьлар, валлахӀи, Ӏа хӀама хьож, хьогара хӀама ма чуйоаккх акхар саго», аьлар. Сога вате ма яь аьннад, аьлар аз, со юхьанца ватех чуяь, аьнна. ТӀаккха аз аьнна, ниӀ да аьнна, цхьа каьхата кулёк чуелла, комбинате елар сона цо. ВаллахӀи, дицлац сона из истори. ТӀаккха иштта цо еннай сона аз аьлча, аьлар сога дас: «Аз харцахьа енна хуле, аьлар, жоп дала деза хьа, аьлар, Ӏа харцахьа еннаяций, аьлар, цун Дала маьлехь хургда из», аьнна. Цу хана денз цхьаккха сага хӀама из даь дац аз юхьанца. Досхой ПӀаьтмат яьй 1946-ча шера Казахстане. Тайп-тайпара балха тӀа хиннай из. Цхьабакъда тахан сайна наьнагара аз хьаӀомадаьр хӀама чӀоагӀа накъадаьннад сона, аьлар цо. Домбыте балха йолаш, закройщик дӀаваьлар. Закройщик дӀаваьнначул тӀехьагӀа балха оттаяьр сога. МаӀашна хӀамаш тега дукха ха яц со балха араена. МаӀашна хӀамаш тега яц аз цӀагӀа. ТӀаккха ховргдац сона аьлча, ховргда, ховргда, аьлар, хьо безам хиле дӀаотта хьо, къамаьл ца деш, аьнна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Даьла, хьа пурмаца бу аз ер болх, хьа къахетам белахь. Сага вас йолаш барт ма даккхийталахь сога, сага вас йолаш хӀама ма дайталахь сога, Даьла, хьога бохк са болх, аьнна, дӀаэтта, маьрка яьккха къонахчун куртки хачи даьккхар аз. Цхьа пижаме хачи. Хьадаьккхачул тӀехьагӀа примерка юхавала веза хьо, аьлар аз, ши даьлча. Юхавеча, цхьаннахьара дӀахоаде ца езаш, цхьа хӀама де ца дезаш, чӀоагӀа хоза хилар. ТӀаккха болхло цецбаьлар. Цу армяно тегача аьлча-м, да, готти зӀамига еш хулар, аьлар, ер-м нийса, аьлар. Ӏояьккхар. Иштта Даьла цӀерца царна болх беш ха яьккхар аз. Арсельев Рукъет яхар Краснодаре деша яха, закройщик болх бе. Цун когаматта я хьо? Армян дӀа а ваьнна, из деша яхийта яр. Из армян волаш яхьа, Ӏомел закройщик деша яхийта из. А со из цӀа ялат дӀаоттаяьй балха. Болх соцабе йиш мичай? Яц, цу даьшка. ДӀаэтта болх бе. Из цӀа еначул тӀехьагӀа бетта болх бе. Со шортига дӀаяла эттачул тӀехьагӀа болх хьалтӀехьа, хӀамаш тега хьалтӀехьа яьлча, аьлар сога. Хьавена Грознера бар хьалухаш хьакимаш. Ӏа фу де еза, аьлар. Недостача я, аьлар, Абадиев Лёмкас. Из балхара дӀайоаккхаш я, аьлар, хьо балха Ӏоха еза кассе, аьнна. Аз 4 класс мара яьккха яц, со мишта хов, аьлар аз, балха Ӏа. 10 класс яьккха, бухгалтер болх бе, аьлар аз, бухгалтер деша-деша йолаш цо. Недостача я, со мича хов, аьлар аз, балха Ӏа. Из аьлча аз Ӏоха яха Ӏа болх бергба, аьлар. Чуяха даьгца аьлча, юхьаргьяц со, аьлар аз. ДӀачуйига, аьлар, юхайоалае, аьлар, нохчо ва Ӏовена шофер. Хьачувала аз нохчо, цу хьачуватаргьяцар сиха араяла, аьлар, цӀадаха деза тха, аьнна. Цига дӀачуяха даьга, аьлар аз, иштта Лёмкас недостача я, Ӏоха йоах сога болх бе, аьнна. Из аьлча, йиӀиг, фу тхой хьона, аьлар. Хьога булла бийцар болх бе, дацар ца де, аьлар. ШоллагӀа фу тхой хьона, аьлар. Сага кепиг хала доахьа, ахча дахьаделла балха Ӏо ма халахь, аьлар. КхоалагӀа фу тхой хьона, аьлар, дагара хьо из гулде араяьлча, аьлар, шин шера рузкъа мара совдаргдац хьона, Ӏа хьарам гулдой, хьанал гулдой. Ӏа хьарам гулдой, аьлар, хьайна а, тхона а тӀехьенна бала бергба, аьлар, Ӏа хьанал гулдой сага бала боацаш дургда, аьлар. Иштта хӀама да йиӀиг, аьлар. Наха цӀимер болх бийла, хӀама хой хьона яле, аьлар. ДӀагӀой болх бе. Цига дӀаяха болх беш, со ягӀаш, отчёт аз дӀахьехаргья хьона, сона ховш шийдар яхаш, цу Лёмкас хьахьехар, отчёт я Грозный Ӏояхар со. Грозный отчёт ийца со Ӏояхачул тӀехьагӀа, яха аз, да-нана доацаш, яха аз, воша-йиша ма доацаш, яха аз, из ахча цо диа дац, яха аз. Ши бӀаьтта даа моттиг йолаш яц из йиӀиг яхаш бакъ дац. Машинально цо отчёт дир, подытожить ца дир, дӀатахал деза, хила йиш йолаш дац из яхаш. Из ошибка цо яьй, хургьяр, ну, цу денз цо ахча диад аьлча бакъ дац аьннар аз. ХӀа, хьона фу хов аьнна, отчёт хьаяь аз аьлча, ялтаганцара архиве дӀачуяханай, из лур яц аьнна. Сехьа яхаш моттигашка аьлар цо: «Зайди, попроси у Аллы Павловны», аьнна. ДӀачуяха директорга аьлар аз: «Здрасте, аьлар аз, Алла Павловна, аьлар аз, зачем вам пятно, девочке пятно, аьлар аз, брат с сестрой живут, аьлар аз, без родителей, аьлар аз. Пусть они мне отчёт отдают, аьлар аз, я хочу, машинально она ошибку сделала, аьлар аз, она такая справедливая девочка, аьлар аз, не может ошибиться, аьлар аз, любой из нас. Пусть они за 3 месяца отчёт отдают», аьнна. ТӀаккха хьаийца отчёт хьаелар сога. Хьаенначул тӀехьагӀа цхьаннахьара 200 корадар, цхьаннахьара 800 корадар, цхьаннахьара 1002 рубля хьакорадар. Шоана бехк яьлар аз, йиӀиг балхара дӀаяьккхай оаш, аьлар аз, да-нана доацаш. Согара отчёт ма эцалаш, аьлар аз, нагахьа санна со балха юсе. Аз йиъ класс мара яьккха яц, аьлар аз, согара отчёт без проверки да ма эцалаш. Из аьлча, сехьа яхаш нохчочо аьлар: «Йиъ класс кхы яккха ялхьара, Ӏа Чечня, Ингушетия ловзар яр», аьлар. «Ӏа фу боах?» аьнна. «Ну, шуга е тийша болх байтаргбацар», аьлар аз. «Чечня, Ингушетия аз ца ловзий, е тийша болх байтаргдацар аз, дийша даларе дӀахо». «Ну, тийша болх ма бе», аьлар аз, «цхьаннахьа баханца Ӏе йиш яц шоана из». Из аьнна, йиӀига аьлар аз цӀа яхачул тӀехьагӀа: «Жи, аьлар аз, хьай балха Ӏохалахь, аьлар аз, ахча хьакорадаьд хьа», аьнна. Из аьлча, хьа хозяин воша дикагӀа болх корабаьб цун, аьлар, дикагӀа ахча доагӀар, хьо аккхар коллектива дукха ма езий, аьлар, хьо цар дика тарлу, аьлар. Аз отчёт дер новкъостал дергдар хьона, хьаухаргьяр со, Ӏелар хьо, аьнна. Иштта дале, эггара со хьона болча тоаме, аьнна, цун аккал цамгар со Ӏийра. Из ахча такха ца дезаш, из ахча аз мукъа яьккхар. По сей день цу обедни Ӏан цунна аз даьча гӀулакха уважени я сона наьха сенна. Цу йиӀига суде яха ца езаш, суде дӀа-хьа ца езаш, кхоста ца яйтарах. Терко я, хьатахка-тахка, хьагучадаьлча нийса хиннай-кх из? Мишта хиннаяц из нийса? Цо диа доацале, цо ца дуалга ха ма хой сона. Хьона йодаш ма йий из, эти? Е да, Наьсарера, цӀенача цӀагӀара хьаяьнна я. Да-нана цӀендалаш хулий, хьаьнал хӀамах. Цигара хьаяьнна йиӀиг, цо из хӀама дергдоацалга хов сона. Цудухьа майра яхай хьо цига? Яхай. Иштта майра ца яхача, ваха йиш йолаш моттиг мичай из яа? Вай мехкатохкама музее ПаьтӀамата совгӀата дӀабеннаб ший наьна-нанас хьабаьча цхалар. Из доккха совгӀат да вай халкъа. Чиллан теца баь цхалар ба из хьалхарча заман чухь. Вай къаман хӀама лорадеш, диц ца долийташ хьабоагӀа вай мехкахой. Селхане йовзачоа таханардар лораде ховргда, из ховчоа кхоане а лорае низ хургба. Нанас тхона хьехар: ноанал мишта де деза, мишта фу де деза. Ер иштта хьокха де деза шоана, ер иштта нийса де деза шоана, иштта хьалтӀама е еза шоана, иштта сискал е еза шоана, сиска олгаш е еза шоана, иштта хьаьшан гӀулакх де деза шоана, аьле, зӀамига долча хана денз хьахьехар. Тха цига даим нах чулаттар. Дийша Ӏалам нах ухар. Вешта черсашкахьара, гуржашкахьара денз цхьа дукха, отец тӀем тхана, бовзаш-бийзаш дукха нах латтар тха цига. ТӀаккха хьаьша боагӀа-боагӀаш къонахаш, тха наьна царна пел Ӏооттаде, оркху Ӏооттаде, цунна царна новкъостал деш хулар. Иштта хоза дар къонахий чуухаш, къонахашта гӀулакх деш, къонахаш хьалъэтте шоаш, наьнаца пел оттадеш, оркху оттадеш, новкъостал де хьожаш, хьачуухаш бола къонахий. ХӀанз Коазой Ӏийсас аьлар, из яа хӀама шу Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа цу кхалсага лерхӀама цо пурам делча мара хьаэцацар аьле хӀама. Из оалар цар, Тамара, яа мегаргья оаха ер? ХӀама оттаяьй ер? БӀарахьармача оттаяьй тхона ер, аьле, белабале. Яа хӀама яа оттаяьй, яа оаш оалар, хоза хет сона шуга, яйтийна ер-м, аьле. Цунгара пурам дехаш санна да-кх из, деций? Да. ТӀаккха цун лерхӀам бергдий из? ФусамнаьнӀа лерхӀам бергда из. ГӀулакхаца эзделаца хилар да из. ТӀаккха из эздел децаре, тахан вайга хьакхоачаргдацар из. Цар хоза гӀулакх леладаь децаре. ТӀаккха, мишта яха аьлча, хоза Ӏохайше, хӀама бисмилла аьле, хӀама йие, чаьци хӀама оттае, хоза гӀулакх де, бегӀа-бегӀа хоза дӀаболхараш нах. СагӀа хилда, беркат хилда чӀоагӀа. Хоза гӀулакх дир оаш тхона. АллахӀ Даьла дика хилва шуца, беркат, рузкъа ма эшалда шоана. Хоза гӀулакх доаллаш нах да шо, аьле, хоза баркал аьле дӀаболхар уж къонахий, хоза хетар цу хана уж къонахий болаш. Бакъдар аьлча, со се Малсагнаькъан цига хьалъяьхача, уж боккхий нах болаш, царга ладувгӀа Ӏочудар. Гаьнавоша волча хьалмехангехьа. ТӀаккха цу боккхийча наха хоза къамаьлаш дувцар. Ноанахой Малсагнаькъан ба? Ба. ТӀаккха цар оалар: тахан хоза гӀулакх ийца дӀаводаш вола саг къематденча хоза гӀулакх ийца хургва, цига чу маьл хургба, хоза хӀамаш дувцар цар. Цар къамаьлга ладувгӀа чӀоагӀа дог доагӀаш хьалчудар со. ТӀаккха со хьалчудича, боккхийча наха оалар: «Хьайоал Ӏоха», аьле. Соца хьабаьхкараш ура оттабора, хьо Ӏохайна. Со Ӏохайна. ТӀаккха сона во ма хийтий. Уж мича ховш Ӏохайна, хьоагац аз, аьлча, оалар: «Уци гӀажат вагӀар цо, оалар, гӀаж еттаге боккхачар аьннар де деза», аьле. Из наьна да ва хьа? Вац. Наьна воша? Тайпан наьна воша ва. Кхоачара вац. Шоайла иштта хьерчаш хоза боахкар уж къонахий. Цхьатарра болаш санна хетар, хетацарий хьай? Цхьан цӀен болаш санна бар-кх уж. Цхьан цӀен болаш санна бар-кх уж. Цу хана, хӀанз сога аьлар из, зӀамига волаш ноанахошка хьалваха со волаш, цига со дӀачуухаш сискал юаш лийннача, сона моттар уж сай ноанахой ба. Уж кхыча тайпан нах хиннаб. Иштта мара кхы къоастадацар ала яхар аз хьалха. Къоастабацар. ТӀаккха уж тайпан боккхагӀа, пхи-ялх къонах вар уж. ГӀармаха Ахьмад, Махьмад, Уци, Паши, уж къонахий лохе казаки истол дар, гонахьа гӀандилгаш латтар. Цу истола тӀа Ӏохайше багӀаш хулар, тӀаккха шоатта ба яьккха, со Ӏохайша, сона во ма хийтий, боккхийча наха ма яьнна. Жи бехке хьаьшийна аьле, шу оттадий, со бехке саг бегаш беш багӀаш хулар. А царца сакъердаме хӀамаш дийца хургда царна? Цар сога хьадувцар. Из иштта да хьона, из иштта хиннад, ханаш къамаьл ладувгӀа ма енний хьо, аьле. Из ха а ховш, терко еш хиннай цар хьона? ЛаьрххӀа терко йора аз царга, шоашка ладувгӀалга ха а ховш. Ӏа дувцаргдолга хов тхона, тхоаш, оалар. Хьо йистилга йоацилга хов тхона, оалар, тхо Ӏа дицдергдоацилга хов тхона, оалар. ХӀанз тахан тешал долаш да-кх цох, деций? Мишта дац из? Да хьажал, хӀанз дагабеха беций хьона уж? Дагабохаргбацар сона, цар хоза гӀулакх леладаь децаре сайца. Бакъда-кх из, бакъда-кх, я АллахӀ. Хоза гӀулакх цхьаннена дицдац, иштта мара водар дицдац. Водар дечул хоза гӀулакх леладича, аттагӀа долаш, хозагӀа долаш, беркатегӀа долаш, тӀехьленна долаш да. Из хоза гӀулакх леладе йоах аз массанега а. ЭгӀаз ца ухаш, харцо ца ювцаш, нийслуш дӀавахар Далла везар да. Даьла цӀи йоаккхаш, къахьегаш я ПӀаьтӀамат. Хьоашал веначоа совгӀата а лу ше хьабаь болаш бола цхьалар. Ӏомавала безам бар Ӏома а вергва аз, аьлар ПӀаьтӀамата. ПӀаьтӀамат, хӀанз ер ба-кх из болх, бий Ӏа беш бола болх? Де ба-кх, хӀанз ер болх ба-кх ер, иштта хьабе безаш ба-кх ер. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Даьла, хьа палмица хьаболабу аз ер леладечун къонацӀенча дегӀаца леладайталахь, дог делдеш дегӀаца леладайталахь. Могаш-маьрша валар, барт балар, яхь ялар, тӀехьено, къамо дог хьесташ. Беркате духар делахь. Во мел долча хӀамах АллахӀ Даьла лоравелахь, дика мел долча хӀамах АллахӀ Даьла кхевелахь, аьле. Иштта хьаболабу. Хьаболабаьчул тӀехьагӀа Аятул-Курс аяташ дешаш, хӀара морах Даьла цӀи йоаккхаш, сайна дукхагӀа Даьла цӀи яккхар да, вот тӀатхай болх бу-кх аз. Даьла цӀи йоаккх Ӏа, болх бу Ӏа, шиъ ду-кх Ӏа цхьана. Шаккха вӀаштӀехьадоал. Дала ший маьлехь долда хьа из. ПӀаьтӀамат, тӀаккха хӀанз ер хьа наьнагара хьога хьакхаьча да-кх ер, деций? Са нанас баьб ер, цун нанас баьб. А хӀанз Ӏа хьийхадий, сага хьийхадий Ӏа, хӀанз хьа дезала, виӀий, йиӀий дезала, саго хьаийцадий? Сона тӀатуллаш йола шарф са воӀо яьй. ВоӀо? ЗӀамига волча хана из. Хьал мишта да? Из чӀоагӀа хоза ма йий. Около 40 лет да укх шарфа. Къуръаш дешаш, Ӏомалуш волча хана, мукъа волча хана цо яь шарф я ер, а наха дӀатеггоацаш яьй аз ер. Аяташ дешаш цо яь болх ба ер. Мишта хоза да хьажал. Иштта. Сай маьр-йижарий Ӏомабаьб, цар дезал Ӏомабаьб, дукха бараш Ӏомабаьб. Но цига денз цар бе дукха раьза саг вац. Атта дац, дий? Парсаш лац, баламаш лац оал, кулгаш лац оал. Атта цхьаккха дац, дӀаьха сискал а, дий? Атта малагӀа да сона-м хац. Сона атта хӀама цхьаккха дайна дац, бакъдар аьлча, дика. Сайна атто ца ендай укхо, атто хеташ укхо, дика хеташ укхо, беркат хеташ, йоах со, Даьла ший духьа наха дӀабалча, боккха маьл ма бий. Е доладеш баьккха ловца аят а, беркат ма хулий сага яхаш, хьадукха аз ер иштта. Цхьан сага дика дар хилча, дика ма дий яхаш. ПаьтӀамат, тӀаккха хӀанз нани, цо малагӀа хьехам бора хьога, фу оалар хьога цо? Хьона накъадаьнна, хӀанз хьай вахаре, хьай укх чу кердача фусаме хьо еначул тӀехьагӀа. Сона накъадаьннар фуд, цо ала аьнна, бисмилла оалаш, Даьла пурамца хьадоладу аз, аьле. Айса хьа мел деш дола хӀама иштта хьадоладу, цунах цо Далла кӀал ца ювцаш хьайоагӀа. Цо яхар аз дарах, ше мел дола хӀама фаьштехьа долаш, аьттув балаш дӀадода. Дезал юхь йолаш, сий долаш, воӀ вар, нус яр, са пурамца доацаш, ара ца боалаш, яхь йолаш, гӀулакх ца болаш, эздел ца болаш, хоза доахк тхо. ЙиӀигаш хоза яхача, шоаш бахача фусам тарлуш хоза боахк. ХӀана, дас-нанас яхар даь волаш вола дезалхо Далла кӀал ватац, наха кӀал ватац. Дала Ӏоалаш ва саг. Даь-наьна сий деш вола дезалхо. Цу виӀий пхи воӀи, ши йоӀи ворхӀ дезалхо ва. Дала беркат доаккхалда царна. Амин. ТӀаккха из са нус Ӏоха кхеташ яц, салаӀа ховш яц. Дийнахьа-бийсанна хохкаш я, цхьацца хьаде дезаш, чувар, аравар даим хул. ТӀаккха чувеначоа сиха яле гӀулакх де хьоч, сиха вале кийчар оттаяь, чай ца молаш ца вахийта хьоч. Хьа йоӀ я-кх из, хьа бараш дӀа ма бахабий, а ер хьа йоӀ я? Из са йоӀ хиннад, из еррига дика я. Из деррига беркат да. Хьачуена саг, бӀаьрен маьр-даьс йисте со енача хана укх фусам. 100 шу даьнна? 100 шу даьнна. 11 шу цхьана даьккхар оаха. Цо оалар, ена чоалхача наха сога: «ЙиӀиг, — аьлар, — кхо саг йоалаяьй укх воӀо, — аьлар. — Кхо цӀа яхай, — аьлар. — Укхо цӀа де ца могаш, яха ца могаш. Ӏа дохадой деха да, — аьлар, — Ӏа тоадой тайна да», — аьлар. ЦӀа дохадер кхалсаг я, аьлар, цӀа тоадер кхалсаг я, аьлар. Ӏа тоадой тайна да, аьлар, Ӏа дохадой деха да, аьлар. Боккхийча наха мел яхар, цу хана кхета ца дой, накъа-м доаладалац вахаре. ЧӀоагӀа эшаш накъа доал. Цар яхар даь саг нийсача новкъа вода, цар аьннар ца даь саг гоал воал. Вай къаман хӀама лорадеш, из диц ца долийташ хьабоагӀа вай мехкахой. Селхане йовзачоа таханардар лораде а ховргда, из ховчоа кхоане а лорае низ хургба. Марем, хьалера аз хьона совгӀата лу. Даьла ший духьа сагӀийна лу аз, сагӀа юхатоха хьа бокъо яц. Аз сагӀийна лу ер. Сай даьнеи наннеи дика хетийта. Цар доладаьча хӀаман ахка ала бокъо яц шун цхьанне, аз сагӀийна луш дола хӀама юхатоха йиш яц, Марем. Дала сагӀа долда. АллахӀа дика долда шоана, беркат рузкъа ма эшалда шоана. Иштта ер къаман хӀама да, хоза дӀакхухьаш леладу, Дала аьттув лулда шоана, беркат рузкъа ма эшалда шоана. Хоза хӀама да оаш леладер. СагӀа хилда хьа, Ӏайха мел лаьрхӀачунга дӀакхоачаш долаш къоабал сагӀа долда хьона. Дала дика долда вайна, ираз хилда.